My voice. My voice. Ma voix, my voice. I have an accent. It tells people where I am from. My accent. My accent. Moi, me. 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 My identity. Mon identité. La langue de ma famille. La langue de mon enfance. La langue de mon vécu. Mon parler. Mon identité, mon accent. Mon accent. My accent. My identity. Mes racines. Mes racines. My identity. My identity. accent. Mon My identité. voice. Mon My identité. roots. Moi, me. me. Ma façon de penser. Ma façon de penser. Ça fait si longtemps que je suis en Angleterre, mais ça reste parfois une langue étrangère. Les mots français se faufilent. Parfois, je perds le fil. Parfois je perds le fil. Parfois je perds le fil. Leaving my homeland. Partir, c'était la découverte de quelque chose de nouveau. L'aventure. Born to be wild. Sortir de la norme, voir le monde d'un autre point de vue. Je suis partie et j'ai dit oui. J'ai épousé une nouvelle vie. Une autre culture, une autre langue, un autre climat. I said yes. I married a new life. J'ai laissé mes racines derrière moi pour n'emporter que les bons souvenirs, les mémoires d'un temps passé. J'ai pris avec moi quelques façons de faire, les recettes de ma grand-mère, l'accent de mon père, les choses de Georges Perec, un bijou de ma mère. J'ai appris à tisser des liens, comme une toile de tous les côtés. Let my roots grow, sortir de mon pot et me replanter. Let my roots Let my grow. roots grow, In a new soil. me replanter. Comme une toile de tous les côtés. Let my roots grow. Une nouvelle terre. La barrière de la langue, je l'ai eue aussi, comme tout le monde. Au début, j'étais comme un poisson hors de l'eau. La bouche ouverte, chercher mes mots. La bouche ouverte. La bouche Oui, pour moi. ouverte, chercher mes La mots. bouche ouverte. La bouche ouverte, chercher mes mots. Au téléphone avec ma famille, les langues se brouillaient et de ma bouche, moitié français, moitié anglais, les mots sortaient. Moitié français, moitié anglais, les mots sortaient. Moitié français, moitié anglais, les mots sortaient. Tu viens d'où? Where are you from? D'où vient ton accent? Tu es là depuis combien de temps? J'ai toujours été étrangère, comme un beau manteau extravagant que je ne peux jamais enlever. Parfois, je le porte avec fierté, flamboyante, différente. Parfois, je voudrais l'enlever, passer inaperçu entre les fentes. Passer inaperçu entre les fentes. Deux langues, c'est comme deux pistes parallèles. Il faut maintenir l'équilibre entre les deux. En France, je rêve en français et en Angleterre, je rêve en anglais. En France, je pense en français. En Angleterre, je pense en anglais. À la maison, avec mes enfants, je parle en français. Et après, je sors de chez moi et je mets mon cerveau en anglais. Il faut être flexible. I am flexible. Je jongle, je m'adapte. Quand ma fille était petite, elle utilisait les deux langues dans la même phrase. Je lui disais, mais il faut choisir une langue, ils ne te comprennent pas. Il y a des choses qui se disent plus facilement dans une langue que dans l'autre. Je trouve qu'en anglais, il y a moins de pressure. Ma personnalité switch avec la langue. En anglais, je suis plus souple, dans mes pensées et dans mes idées. En français, j'ai tout le passé à porter, le mien et celui du pays d'où je viens. C'est une possibilité de se réinventer, se chercher, se trouver, se questionner. Se chercher, se trouver, se questionner. Neither from here nor from there. C'est dur d'être étrangère partout, car on n'est ni d'ici et plus de là-bas. Mes parents aussi se demandent ce qui se passe avec moi. Quand je rentre en France et que mon accent a changé. J'ai un accent. I have an accent. Et si je perds mon accent, qui suis-je? Comme une espionne? Vais-je perdre ma personnalité? J'ai un accent. I have an accent. Ni d'ici, ni d'ailleurs. Ni d'ici, ni d'ailleurs. D'ailleurs, d'ici. Ici, c'est ma maison, my home, mon pays. It's my home, mon pays. Ici. Ici, c'est ma maison, my home, My country. mon pays.
Ma maison, my country. C'est ma maison. My home, mon pays, ici. Mais la famille me manque, bien sûr. Parents, frères, sœurs, cousins, cousines, oncles. Et puis comment garder mes racines? C'est important pour moi de planter cette graine dans ma famille. À table, on parle toujours en français, on regarde les films, on lit des livres. On fait l'effort d'envoyer les enfants à la petite école tous les samedis pour qu'ils restent francophones. On ouvre des vieux livres de recettes, on cuisine couscous et crêpes. C'est une chance pour mes enfants de pouvoir parler plusieurs langues, d'avoir accès à plusieurs cultures. Une vraie chance sur le plan humain. Nos enfants sont français, anglais, 50-50, moitié-moitié. 50-50, moitié-moitié. Mais eux se considèrent 100% anglophones, 100% francophones. Leur futur à eux, c'est 200%.